Puag thaum nyob teb chaws Nplog ces tus yawg ntsuag ntawd txawm, tus poj niam txawm tuag lawm ces txawm tseg tus yawg ntsuag ntawd thiab ib tug me ntxhais nyob ces nkawd txawm ua lub neej txom txom nyem. Ces tus yawg ntsuag ntawd kuj ua kab ua noog tu tu tus me nyuam ntxhais ntawd kuj loj, txawj ua nws luag mus ua liaj ua teb. Nws txawm txom txom nyem, nws txawm xav hais tias cia nws mus yuav ib tug niam yau coj los es nws lub neej thiaj li tsheej ib yig neej. Thaum ntawd nws txawm mus yuav tau ib tug niam poj ntsuam, txawm coj tau ob tug me nyuam ntxhais thiab ib tug me nyuam tub los nrog nkawd nyob thiab. Thaum ntawd ces tus niam txawm los nyob tau ib ntus, tus niam txawm tsis tshua hlub niam loj tus me ntxhais lawm, txawm pheej hlub nws cov xwb. Yuav khaub ncaws tej los txawm yuav rau nws cov ntau xwb, txawm tsis tshua yuav rau tus me ntxhais hlob ntawd lawm. Thaum ntawd tus txiv txawm hais me ntsis los nkawd txawm muaj muaj kev sib cav sib ceg hauv nkawd lub neej. Thaum ntawd tus ntxhais kuj paub hais tias yog yus txiv hlub yus lawm, ntshe yus txiv lub neej yuav tawg, yuav sib nrauj sib tso. Thaum ntawd nws ua ib siab tsis nco qab hais tias muaj nws txiv lawm, txawm tsis muas ib ce khaub ncaws pub rau nws hnav los nws kuj mus ua dag ua zog. Nws mam li mus ua luag tej zog, nws loj zuj zus tuaj mus. Thaum ntej ces tej nyab kwv tij kuj coj nws mus zov lawv tej me nyuam, lawv kuj pub rau nws hnav, lawv kuj pub tej nyuag khaub tiab khaub ris khaub tsho uas lawv tej me nyuam hnav qub qub lawm kuj pub cev puav rau nws hnav thiab. Nws kuj lam nyob nyob txog thaum nws loj, nws paub ua noj ua haus zuj zus tuaj, nws xav hais tias ntshe nws yuav tsum tau khwv dua nws niam yau cov, rau qhov niam yau nws yog ib tug uas muaj peev xwm yuav khwv nyiaj txiag thiab xaws khaub ncaws rau nws tej me nyuam. Thaum ntawd nws pom niam yau xaws tau tej ce khaub ncaws rau niam yau ob tug me ntxhais, mas nws ntshaw ntshaw kawg nkaus li. Nws niam xav hais tias yog kuv niam nyob tej zaum kuv niam yuav xaws khaub ncaws ib yam li ntawd rau kuv hnav thiab. Nws txawm tu tu siab los nws yeej tsis pub nws lub kua muag poob rau nws txiv thiab niam yau pom. Nws loj zuj zus tuaj, nws tiav me nyuam ntxhais hluas nkauj zuj zus lawm, nws kuj txawj mus ua yeeb me me kom txaus nws pauv daj puav ntau los rau nws hnav. Nws lam ua dab ua tsov luag mus ua liaj ua teb kom nws tau coj los hnav, txhob txaj muag rau luag tej. Thaum nws loj tiav hluas nkauj lawm, nws ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav los nws ntsia luag cov muaj niam muaj txiv, cas luag niam thiab txiv niam xaws khaub ncaws zoo zoo rau luag, txog peb caug luag mus dhia pob luag niam tau khaub ncaws tshiab, luag niam muaj hnab nyiaj coj los txib, ces nws txawm tu tu siab lauj, nws txawm quaj quaj, nws hnav tau ib ce khaub ncaws tawm mus rau tom lub tshav pob los nws txawm tsis muaj lub ntsej muag luag, nws txawm tu tu siab ntsej muag ntshau ntsho, lam nyob ib hnub dhau ib hnub xwb, nws nyuaj nyuaj siab kawg. Cas yog niam yug, niam niam muab tej me hnab nyiaj los rau sia, niam muaj kauj toog los rau coj, ho yus li yus ho tsis muaj. Nws txawm pheej xav tej no ces nws txawm lub ntsej muag txawm tsis muaj ntsej muag luag nrog nws tej phooj ywg, nws tej viv ncaus. Nyob nyob tom qab li ib ob xyoos ntawd nws loj tiav niam tuaj lawm, nws kuj ua liaj ua teb muaj peev xwm, nws kuj tsis yuav niam tshiab qhia, tsis yuav niam tshiab hais, nws kuj rau rau siab mus ua noj ua haus. Nws loj tiav niam lawm txawm muaj muaj Hmoob hluas nraug pheej tuaj xauj xauj lawv cov viv ncaus coob coob nyob hauv lub zos hauv. Thaum ntawd txawm yog txoj kev cai luag tsis tau zoo li yav ntuj nyiam no, yog luag ntshaw leej twg thiab leej twg nquag lawm luag yuav muab yuam rau tus ntawd yuav, lossis lawv yuav tuaj zij mus los yeej hais tsis tau li. Yog luag zij lawm ob dag peb dag xwb los txawm pheej hais tias zij ib dag los yog luag neeg, ob dag los yog luag neeg, es ciaj los yog luag neeg, tuag los yog luag dab, txawm pheej hais li no. Thaum ub cov laus pheej nyiam hais qhov no, txawm tsis nug tej tub tej ntxhais kom sib sib yeem mam li yuav. Ces tom qab ntawd tus ntxhais txawm tham tau ib tug tub nyob rau lwm lub zos, nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo heev. Tus ntxhais los nquag nquag, kuj txom txom nyem, nws kuj txiav txim siab yuav mus ua nws lub neej. Nws txawm tham tau tus tub hluas no ces nws txawm rau rau siab nrog hais lus thiab txawm tsis npaj siab yuav tham leej twg. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo ces nws tus hluas nraug txawm nyob deb mus lawm li ib nyuag tav su dua es rau rau siab thiaj mus txog. Ho yog poj niam ces mus txog luag twb yuav los teb los. Ces tus hluas nraug kuj tsis tshua muaj lub sij hawm tuaj nrhiav nws thiab, yeej mus lawm li kaum tawm hnub lossis ib hlis lug nws mam li tuaj ib zaug xwb. Nkawd txawm sib tham sib tham ces nws kuj npaj siab hais rau tus ntxhais ntawd hais tias cia noj peb caug tas es nws yuav tuaj coj tus ntxhais ntawd mus nrog nws nyob, rau qhov tus ntxhais nyob kuj txom txom nyem thiab tsis muaj leej twg yuav hlub tus ntxhais ntawd. Nws txawm hais zoo zoo rau tus ntxhais, tus ntxhais txawm tos tos nws. Cas muaj ib hmos ces txawm muaj ib pab tub hluas txawm tuaj muab tus ntxhais ntawd zij. Txawm zij mus rau ib lub zos nyob tsis deb ntawm lawv mus yog li ob xuab moos tej xwb. Txawm muab nws zij mus rau lub zos ntawd, thaum ntawd txawm coj nws mus. Nws txawm tsis kam yuav, lawv hais li cas los nws txawm tsis txaus siab yuav yuav tus tub hluas ntawd. Thaum ntawd tus tub hluas ntawd yog ib tug ho tsis muaj peev xwm mus tham hluas nkauj thiab, yog hom neeg ho hais lus tsawg tsawg thiab nws yog muaj niam xwb kuj tsis muaj txiv thiab. Txawm tuaj zij tus ntxhais mus rau nws yuav, ces tus ntxhais txawm tsis nyiam nws li lauj. Ces tus ntxhais txawm pheej tsis kam nrog nws nyob, txawm hais rau niam pog hais tias nws tsis kam yuav niam pog ntawd tus tub, nws twb tsis nyiam nws tsis yuav. Ces thaum ntawd niam pog lawv txawm sib tham, lawv txawm tuaj hu nws niam thiab nws txiv mus muab tus ntxhais cem cem. Thaum ntawd nws txiv txawm cem cem nws hais tias yog nws tsis yuav lawv ces nws txiv yuav ntaus nws thiab yuav tsis hlub nws, txawm mus yuav lwm tus los nws txiv yuav tsis phij cuam ib qho dab tsi rau nws li. Yeej xav hais tias tsis muaj nws, nws thiaj li tsis mloog nws txiv hais, ces nws txawm tu tu siab. Nws txawm xav hais tias, ab, yog yus niam nyob no ntshe yus niam twb hlub hlub yus, ntshe yus niam twb tsis muab tej lus ntawd cem yus thiab twb tsis hais txog hais tias yog hnub twg yus tseem mus txog tom yus niam yus txiv tsev ces luag yuav muab yus ntaus cab ib yam li tej dev rau nraum zoov tsis pub yus mus hauv tsev. Nws txawm tu tu siab, nws txawm quaj quaj, nws txawm ua ib siab nrog nws tus txiv ntawd pw ib hmos tag kis. Nws chim chim siab, nws txawm cia li khiav mus noj tshuaj tuag lawm. Thaum ntawd tsis tau tuaj ua tshoob ua kos, niam qhuav mus tau ob hmos xwb, tus ntxhais txawm cia li mus noj tshuaj tuag lawm lauj. Ces thaum ntawd niam tais yawm txiv los kuj yuav yuav nqe taub hau, Ho tus tub ntawd los nws kuj twb tsis tau neeg li thiab, thaum ntawd thiaj muab txiav them ib nrab rau niam tais thiab yawm txiv. Thaum tus ntxhais ntawd tuag tag lawm, nws tus hluas nraug txawm hnov, tus hluas nraug txawm quaj heev lauj. Tus hluas nraug txawm tuaj txog ntawm lub zos ntawd tuaj nrog ib tug maum khub tham tham, nws txawm hais rau tus maum khub ntawd hais tias, Nej puas pom lawv nyob puas deb rau ntawm nej lub zos no? Ces tus maum khub ntawd txawm hais tias, Lawv nyob tsis deb, mus ib nyuag chim xwb twb txog lub zos ntawd lawm. Ces tus tub hluas ntawd txawm hais rau nws ob tug phooj ywg nrog nws tuaj, lawv txawm npaj siab mus nrhiav kom tau tus ntxhais ntawd lub ntxa. Thaum lawv mus rau tom lub zos ntawd lawm, lawv thiaj mus nrog ib tug txiv ntxawm nyob. Lawv txawm mus pw rau hauv tus txiv ntxawm ntawd, lawv txawm ua txuj hais tias lawv yuav mus tham hluas nkauj rau lub zos ntawd. Lawv txawm mus pw, txawm nrog tus txiv ntxawm tham tham, txawm nug txog tus ntxhais ntawd lub ntxa. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm qhia rau lawv hais tias muab tus ntxhais ntawd coj mus tso rau pem hauv zos muaj ib lub roob, nws laug mus rau tom sab laug lawm, ces nyob ze ze ntawm ntug kev ntawd xwb. Ces yog lawv taug roob kiag mus nto plaws saum dawm lawv yeej pom. Ces lawv txawm nyob pw kaj ntug, lawv txawm npaj siab taug txoj kev ntawd los. Lawv txawm los mus nrhiav tau lub ntxa ntawd, ces tus tub hluas ntawd txawm quaj quaj mus plhws rau tej qab ntxa qaum ntxa. Thaum ntawd ob tug phooj ywg ntawd txawm hais rau nws hais tias kom tsis txhob quaj quaj thiab txhob nyob ntev ntev, nyob tsam lawv tuaj nram zos tuaj lawv ho pom. Twb kaj ntug pom kev tseeb tseeb lawm, tsam luag muaj neeg dhau txoj kev no lawv pom. Thaum ntawd tus tub hluas ntawd txawm quaj quaj, tus tub hluas ntawd txawm sawv nrog nkawd mus lawm. Lawv txawm cia li npaj siab rov qab mus tsev, mus nyob tau muaj li plaub tsib nyuag lub hlis, lawv txawm muaj cov kwv tij txav los nyob rau ib lub zos ze rau nram no. Lawv txawm cia lawv lub qub zog ntawd nyob siab rau puag pem roob, lawv txawm nqes los nyob rau nram tiaj lawm, ces lawv cov kwv tij txawm los tag nrho. Thaum ntawd tseem tshuav tej qaib npua thiab tshuav yim puav tseem nyob rau pem lub roob pem. Lawv lub qub zog yog ib lub uas nyob siab thiab nrhiav noj nws yeej yuav tsum nyuaj me ntsis. Thaum ntawd lawv thiaj li nqes los nyob rau nram qhov tiaj, txawm cia ib tug txiv ntxawm ntawd nws tseem nyob yug tej qaib npua thiab lawv yuav ua xab nab nyob rau pem roob lawv lub qub zog. Ces thaum ntawd los nyob ib nyuag ntu rau nram no, lawv txawm npaj siab rov qab mus plob rau puag pem lub qub zog. Thaum lawv mus plob txog pem lub qub zog ntawd, lawv tsis plob ib ncig kom ze rau ntawm lub qub zog, lawv txawm mus deb heev lawm, lawv txawm mus dhau plaws dua puag pem cov hav zoov laus lawm. Lawv mus nyob rau pem cov hav zoov laus pem mus pw tau ob hmo, kuj tsis muaj dab tsi. Ces hmo thib peb tus tub hluas uas nws tus hluas nkauj tuag ntawd txawm ua ib tug npau suav hais tias txawm pom nws tus hluas nkauj txawm los hais rau nws hais tias, Ua cas kuv nrhiav koj txog qhov twg los tsis pom koj li? Kuv nrhiav nrhiav tau ob peb hnub no es kuv mam li taug tau koj qab tuaj, es kuv nco nco koj li, es kuv yuav los coj koj nrog kuv mus. Thaum ntawd tus tub hluas saib thiab nco hauv tus npau suav mas yog nws tsis tau tuag. Ces tus tub hluas txawm hais rau nws hais tias, Ua cas koj ho tuaj nrhiav kuv, es tsam koj niam lawv hnov thiab lawv pom es lawv ho cem cem thiab lawv muab kuv nplua nyiaj, Ces tus tub hluas ntawd xav hauv tus npau suav mas nws yeej tsis tau tuag thiaj hais cov lus no. Ces tus hluas nkauj txawm teb nws hais tias, kuv niam lawv twb tsis cem kuv li, lawv yeej kav liam kuv yuav yuav leej twg los kuv yuav kuv, es kuv twb nqa koj yam khoom nrog kuv mus es kuv nrhiav tsis tau koj li, hnub no kuv nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus, wb ob leeg mus es kuv thiaj li tau luag, kuv tsis tau luag es kuv niam mus nyob puag pem lub niag roob suab mas niam pos pos huab mas ntuj nag niam xauv npo xwb es kuv nco nco koj es kuv tos tos tsis pom koj tuaj li es kuv thiaj li rov qab los nrhiav koj. Ces tus tub hluas ntawd txawm ntsia ua cas tus ntxhais ntawd txawm sia nws txoj siv uas nws muab rau tus ntxhais ntawd ntawm duav. Ces tus tub hluas ntawd txawm sawv tsees puag nkaus nws es tseem yuav hais lus rau nws no ua cas tsim dheev los lawm. Ces nws thiaj li tsim los no nws tseem pw nrog lawv mus plob nyob tom hav zoov. Nws txawm tsis muab cov lus no tham rau nws tus txiv ntxawm uas nrog lawv mus plob rau pem hav zoov. Nws txawm hais rau nws ib tug tij laug uas ho tsis tshua paub qab hau pes tsawg thiab. Nkawd txawm ua ib khub pheej mus plob rov qab los pw rau ntawm tus txiv ntxawm ntawd thiab. Lawv kam mus plaub tsib leeg coob coob kawg thiab, ces nws txawm nrog tau tus tij laug ntawd. Lawv kuj mus ib pab kwv tij uas yog tij yug kwv yug li plaub tsib leeg ntawd ua ke. Nws txawm piav piav nws tus npau suav no rau nws ib tug tij laug uas yog txiv ntxawm tus tub. Ces tus tij laug ntawd txawm hais rau nws hais tias, es koj puas muaj hluas nkauj uas ho tau tuag lawm? Ces nws txawm hais rau tus txiv ntxawm ntawd, tus tij laug ntawd hais tias, kuv kuj muaj thiab, tab sis nws twb mus ua nws lub neej lawm. Tej zaum nws txawm tuag lawm los nws yeej tsis nco qab yuav rov qab los nrhiav yus li. Nws kuj hais li no, nkawd kuj tsis nco qab txhawj txog hais tias nyob tsam yuav muaj tej xwm txheej li cas rau tus hluas ntawd thiab. Lawv txawm tham tham li no tag ces txawm tsis qhia rau ib tug txiv ntxawm uas nws ho paub thiab nws ho txawj neeb tej no. Ces nkawd tham tag nkawd kuj txawm rov qab los nrog tus txiv ntxawm ntawd pw hmo thib plaub lawm xwb. Lawv txawm pw, hmo ntawd pw lawv kuj pw ua ke sib ti nkaus. Cas lawv pw pw txog thaum yuav kaj ntug, cas txawm hnov tus hluas ntawd, tus tub hluas ntawd txawm cia li ua ib yam li cov qaib uas lawv muab nws nyem es nrov hauv lub caj dab tuaj. Txawm nrov ib ob suab nrov qawg qawg no zoo nkaus cov qaib uas lawv muab nyem es nws quaj tsis nto. Ces tus txiv ntxawm txawm sawv tsees los muab nws tsa ua cas nws twb tuag tsis muaj txoj sia hlo li lawm. Thaum ntawd tus txiv ntxawm ntshai heev. Tus txiv ntxawm txawm xav li cas los nyob deb dhau lawm yuav ua li cas, ces txawm hais rau cov tub thiab cov kwv tij ntawd hais tias nws tsis zoo li lawm, nyob deb ua luaj es nram zos yuav mus deb deb yuav ua li cas peb thiaj pus tau nws mus. Thaum ntawd lawv txawm sib tham sib sab laj tag ces lawv txawm muab nws khi rau hauv ib daim pam. Lawv txawm mus txiav xyoob coj los khi daim pam ntawd kom khov khov. Ces lawv txawm muab nws tsaws rau hauv, lawv thiaj muab nws kwv los rau nram lub qub zog kuj los ib hnub yuav luag tsaus ntuj mam txog nram lub qub zog thiab. Lawv coj los txog ntawm lub qub zog ntawd lawv xav xav ab cia mus hu kwv tij tuaj muab nws thav rau ntawm no. Yog peb tseem yuav kwv qhov no lawm nrad thiab tseem yuav siv sij hawm ntev heev. Lawv thiaj li muab nws thav rau ntawm lawv lub qub zog, lawv mam mus caum tej kwv tij neej tsa puag nram lub zos tshiab ntawd tuaj. lawv coj nws los tham rau hauv ib lub tsev, yog tsev xab nab nyob rau pem lawv lub qub zog. Thaum ntawd lawv thiaj muab tus tub hluas no tham tag, lawv mam li los tsev. Thaum ntawd tus tub hluas ntawd niam thiab txiv quaj kawg, xav hais tias ua cas twb ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm, ua cas lub neej tseem yuav piam tag, lwm tus twb txeeb nws nplooj siab mus lawm los haj tseem yuav los coj kom tau nkawd tus tub nrog nws mus thiab. Mas nkawd ob niam txiv niam quaj quaj, niam hlub hlub tus me tub ntawd cia li mus tuag puag pem hav zoov, mas ob niam txiv quaj quaj hlub hlub kawg. Niam mus quaj tej me qab ntxa qaum ntxa du lwb lug. Es nkawd quaj quaj li no ces lub neej kuv piav no ces tag li no lawm nawb.